Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 17, kaji 20 kaw nna 26. Shanhte a matu chyu sha ngai hpyi nga nngai n rai, shanhte a mungga hku nna ngai hpe kamsham ai ni a matu mung ngai akyu hpyi nga nngai. Nang ngai hpe shangun dat ndai gaw, mungkan ga na ni kamsham lu mu ga, shanhte nlang hte gaw langai sha tai mu ga, Wa e, nang ngai hta nga nga nna, ngai mung nang hta nga nga nngai zawn, shanhte mung an wa hta nga nga na matu, ngai akyu hpyi nga nngai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, jau daju Madu Yesu gaw ndai Chyum laika hta e shi a akyu hpyi nga ai lam ni hpe ka da nga ai. Madu Yesu gaw dai ni e shi a hpung shingkang dan hkung na matu, kasa ni hte kamsham ai ni yawng a matu akyu hpyi ya ai hpe mu mada lu ga ai. Dai ni Chyum laika hta gyahkyin gumdin lam, tsawra na lam, kawa kasha hte kamsham ai ni a lapran hta nga ai ngang kang ai matut mahkai lam ni hpe tsun da nga ai. Dai hte maren, Madu Yesu shi madung ra sharawng ai lam gaw, myit hkrum rap ra lam, gyahkyin gumdin lam ni rai nga ai. Madu Yesu shi madung ra sharawng ai lam gaw, ahpa tang sha n rai, Karai Kasang a tsawra ai myit hte tengman ai lam hta madung rai nga ai. Bai gyahkyin gumdin lam nan mung ahkyak rai nga ai. Madu Yesu a akyu hpyi ai lam gaw, marai langai ngai mi a hkye hkrang la na matu chyu sha n rai, kamsham ai ni a lapran hta nga ai tsawra ai lam, gyahkyin gumdin ai hte mungkan ga gaw Karai Kasang a tsawra myit hte chye na wa na hte, Karai Kasang nga nga ai ngu ai lam hpe grau grau chye wa na matu rai nga ai. Dai zawn sha, nawku hpung mung langai sha byin tai wa na matu, gyahkyin gumdin lam nga na matu, anhte yawng hta lit kaba nga ai hte maren, yawng gaw jat ja akyu hpyi ya nga ga law.